superhealthythai.com presents. Welcome to the 29th Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this premium lesson, we will sum up all the rules that you should know about forming negative sentences and using the word ไม่ Let's first have a look at ไม่ with adjectives. The structure is also first ไม่ plus the adjective. For example, she is not fat. เขาไม่อ้วน เขาไม่อ้วน She เขา not ไม่ fat. อ้วน She not fat. เขาไม่อ้วน Alright, that's pretty straightforward. Let's have a look at ไม่ with adverbs. The structure of the sentence is verb or verb phrase plus ไม่ adverb. For example, he doesn't drive fast. เขาขับไม่เร็ว เขาขับไม่เร็ว He เขา drive ขับ not ไม่ fast. เร็ว He drive not fast. เขาขับไม่เร็ว Let's have a look at ไม่ with, มี which means there is or there are. The sentence structure is ไม่ plus, มี which means there is or there are. For example, there is no taxi. ไม่มีรถแท็กซี่ ไม่มีรถแท็กซี่ No, ไม่ there is มี taxi. รถแท็กซี่ No, there is taxi. ไม่มีรถแท็กซี่ Okay, let's have a look at ไม่ with main verbs. The structure is straightforward and is ไม่ plus the main verb. For example, he doesn't eat. เขาไม่กิน เขาไม่กิน He เขา not ไม่ eat. กิน He not eat. เขาไม่กิน The next thing we have a look at is ไม่ with auxiliary verbs, such as used to, have to, should, want, would like, ever, or never. The sentence structure is ไม่ plus the auxiliary verb plus the verb or verb phrase. For example, children shouldn't sleep late. เด็กๆไม่ควรนอนดึก เด็กๆไม่ควรนอนดึก Children, เด็ก not ๆไม่ should ควร sleep นอน late. ดึก Children not should sleep late. เด็กๆไม่ควรนอนดึก Some other auxiliary verbs like will probably, usually, may, might, seem, look like, or almost have a little bit of different sentence structure if you use them with. ไม่ The sentence structure is auxiliary verb plus ไม่ verb or verb phrase. For example, they will probably not go by train. พวกเขาคงจะไม่ไปโดยรถไฟ พวกเขาคงจะไม่ไปโดยรถไฟ They พวกเขา will probably คงจะ not ไม่ go ไป by โดย train. รถไฟ They will probably not go by train. พวกเขาคงจะไม่ไปโดยรถไฟ Or another example. She might not have to hurry. เขาอาจจะไม่ต้องรีบ
เขาอาจจะไม่ต้องรีบ She เขา might อาจจะ not ไม่ have to ต้อง hurry. รีบ She might not have to hurry. เขาอาจจะไม่ต้องรีบ Some more examples, this time with the auxiliary verb ได้ or เป็น or, ไหว which all mean can. The sentence structure changes to verb or verb phrase plus ไม่ plus ได้ or เป็น or, ไหว which all mean can. For example, he cannot come today. วันนี้เขามาไม่ได้ วันนี้เขามาไม่ได้ Today, วันนี้ he เขา come มา not ไม่ can. ได้ Today he come not can. วันนี้เขามาไม่ได้ Another example. Her kid cannot swim yet. ลูกของเขายังว่ายน้ำไม่เป็น ลูกของเขายังว่ายน้ำไม่เป็น Kid, ลูก her, ของเขา yet, ยัง swim, ว่ายน้ not, ำไม่ can. เป็น Kid, her, yet, swim, not can. ลูกของเขายังว่ายน้ำไม่เป็น Another example. We were so tired and could not walk anymore. เราเหนื่อยมาก และก็เดินไม่ไหวแล้ว เราเหนื่อยมาก แล้วก็เดินไม่ไหวแล้ว We, เรา tired, เหนื่อย so, มาก and, และก็ walk, เดิน not, ไม่ can, ไหว anymore. แล้ว We tired so and walk not can anymore. เราเหนื่อยมาก และก็เดินไม่ไหวแล้ว In the last part of this lesson, we will have a look at ไม่ with nouns and the verb to be. The word ไม่ใช่ is used instead of ไม่ when using it with nouns. The sentence structure is ไม่ใช่ plus the noun. For example, he is not a pilot. เขาไม่ใช่นักบิน เขาไม่ใช่นักบิน He เขา not ไม่ใช่ pilot. นักบิน He not pilot. เขาไม่ใช่นักบิน The word ไม่ได้ is used instead of ไม่ when using it with เป็น or, อยู่ which both mean to be. The sentence structure is ไม่ได้ plus เป็น or, อยู่ which both mean to be plus the noun. For example, we are not salesmen. พวกเราไม่ได้เป็นพนักงานขาย พวกเราไม่ได้เป็นพนักงานขาย We พวกเรา not ไม่ได้ are เป็น salesmen. พนักงานขาย We not are salesmen. พวกเราไม่ได้เป็นพนักงานขาย Another example. John is not here. จอห์นไม่ได้อยู่ที่นี่ จอห์นไม่ได้อยู่ที่นี่ John จอห์น not ไม่ได้ is อยู่
Here. ที่นี่ John not is here. จอห์นไม่ได้อยู่ที่นี่ Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.